Haino hai postpone khlaijak phirkha Tripura Joint Entrance ni examination. Amjokmungni kwtal salmari bwtang Tripura Joint Entrance Board ni website ni bisingtwi saklaimung rwjaknai. Tang salo kaisa kokthum pandani bisingtwi o saklaimung rwkha Tripura Joint Entrance Examination ni Chairman Doctor Gautam Sil. Corona bemarni chachwrarok korom sajak haste tei hayung. Bemarno kasunani bagwi rajakhor aguli gwnangwi phnangjak corona curfew. Corona bemarni second wave ni yagulo haino hai phaiwi tongo third wave ni buthrumung. Obo hai tongkhono naisigwi haino hai tei waisa postpone khlaijak phirkha Tripura Joint Entrance ni examination. Amjokmungni kwtal salmari bwtang Tripura Joint Entrance Board ni website ni bisingtwi saklaimung rwjaknai. Tang salo kaisa kokthum pandani bisingtwi o saklaimung rwkha Tripura Joint Entrance Examination ni Chairman Doctor Gautam Sil. Kokthum pandao manjakha Tripura Joint Entrance Examination ni Chairman Doctor Gautam Silno karwibo manjakha Tripura Joint Entrance Examination ni ojoma okra Doctor Pradip Debnath akosong. Tripura board of joint entrance এক্সামিনেশনের পক্ষ থেকে রাজ্যের সমস্ত পরীক্ষার্থী পরীক্ষার্থিনীদের জানানো যাচ্ছে যে অনিবার্য কারণবশত 23শে জুন আমাদের যে পরীক্ষা হওয়ার কথা ছিল, সেটা স্থগিত থাকবে। পরবর্তী সময়সূচি আমরা ওয়েবসাইটে জানাবো। আর সবাইকে অনুরোধ করছি, সবাই যেন ওয়েবসাইটটা দেখেন। স্যার, বিশেষ করে ছাত্রছাত্রীদের জন্য মানে কি মেসেজ রয়েছে আপনাদের? ছাত্রছাত্রীদের কোভিড পরিস্থিতিতে সচেতনভাবে থাকা, এটা খুব দরকার। সেই জন্য আমরা বলছি সবাই যেন ভালোভাবে থাকে এবং পরবর্তীকালে যখন পরিস্থিতি স্বাভাবিক হবে, আমরা সে পরীক্ষা নেওয়ার চেষ্টা করব। Rajakhor agulini simi Pranobni kokthum, chini khorang.